namhlanje we were having an official launch, which was a motivational seminar at Thembalabantu High School. So we had our guest speaker, which was Dr. Pedro Mzileni. He shared a few words with the matric class of 22, and we donated sanitary pads to the female students of Thembalabantu. Yes, we were accompanied by Zwelitsha Development Initiative and name members is a foundation. In most cases, xa kukho izinto ezifana ne-foundation ezigiva back or kubekho londo, they usually target specific schools such as Hector, nezinye. So we wanted to change the narrative and try a different school and senze njalo nanjalo nakwezinye izikolo that don't get this opportunity. I think I've always been umuntu who loves giving back since a young age, and sometimes uba more privileged ubabona abantu that are bakhola around when they don't have resources ezifana neziya. So we're trying to close that gap so that sonke siphumeleleni kube mandi and live our best lives, singabikho worried about the circumstances and our backgrounds. It's very important into uyosiphatha kakuhle ufunde as umuntu omncinci, and kwabazali bawuhlala besikhuthaza nabo sakhuthazeka ngabo. So kumuntu omncinci opha, giving back is a nice thing, like you feel good after yona. So apho ukwazi unceda khona, you can always do that. Akho nto uzophuma yona, nifundeni, stay beautiful, and yeah. We are on Instagram singu I Am The Future Foundation, Facebook ngu The Future Foundation. Our number is 067 052 9577 if you want to be a part of a members the I Am The Future Foundation. We also have our email address which you can contact us on, which is info.imthefuturefoundation.co.za. I was invited to Thembalabantu High School namhlanje by I Am The Future Foundation to speak to grade 12s who are heading for imviwo zabo zikaJune noSeptember nakoDisemba. Esibayazi bana iThembalabantu yenye yezikole eziqhubeka kahle kakhulu ngo-2021 ku-matric. So I think it was important to come and emphasize that message again, a message of hope, a message of hard work. Basically yonke lanto sikholiswe ngayo ngabantu abadala eZwelitsha yokuxabisa imfundo noyazi into kubana xa umuntu ephuma e-high school kufuneka abheke e-university ayoshape ikamva lakhe. So ngalo mazwi ke namhlanje bendiyi-guest speaker ndizophosa ke lo myalezo ukhoyo because ndandikhe ndayihamba nam le ndlela kule lokishi, ndiyazazi challenges abaphantsi kwazo. So I think ke xa bebona umuntu ophumeleleyo ke ohlobo lwam abe esuka kwezi conditions bakuzo bazaba nayo inspiration nabo kulaa becala loba mhlambi nam ngenye imini ngakwazi uphumelela. Imfundo mhlobam ayikho into nokwenzeka ngaphandle kwayo, ilola indlela yokucinga, not only ukucinga in terms of incwadi but also ukucinga ukuze ukwazi uziphatha ekuhlaleni, ukuze ukwazi uthatha izigqibo about ubomi bakho as well, and also for you to qualify for a number of professions and disciplines that you choose from and participate in the economy. So imfundo ke yi-base yayo yonke loo nto leyo econcern ubomi bomntu. So asinokwazi uphila ngaphandle kwayo. It's part of our heritage as abantu abamnyama. So xa kukho generation yabantu abatsha ezayo kwenyaze kuba nayo siqhubele emfundweni ngoba zininzi imicelimngeni abadibana nayo ne-drugs, ne-teenage pregnancy esiye sidibane nazo. So kuye kunyanzeleke ke into yobana xa sifika sifumane ithuba elinje siwugqithise umyalezo uba imfundo ibalulekile kakhulu. Njengabantu nathi abayazi into basabantu abathanda uphuhliso apha eZwelitsha, basicelile ke sibakhaphe xa bezokwenza lo msitho umhle ke apha eThembalabantu. Njengeke ngale foundation ke nathi savuma ke saba inxalenye lento inhle kakhulu. Abantwana balapha very nice children, abasireserve kakuhle kakhulu, basimamele khange kube khona lanto yengxolo. Uyayibona basisikolo esine discipline and bathethile ke into ba noba ya promise yonke into abayifundileyo apha bazayisebenzisa and
sizawufumana imarks ezintle ezogqithana last year apha eThembalabantu. Bantu baseZwelitsha masiphakameni. One, siphakamele crime apha eZwelitsha. Le nto ifuna sibe united sonke amapolisa akhona kodwa ifuna thina abahlali. Iinkqubo zethu ze-development zifuna thina abahlali siphakame siyokuqonkqoza kwezi ndawo zethu. Ziphi library zethu, ziphi izikolo zethu ezibhidlikayo, bapha abantwana kutheni besimka. So izinto funeka ziphakanyelwa sithi bahlali, azifuni mbutho, zifuna thina. Wena unguphelokazi waseZwelitsha, phakamela loo nto leyo. Izitrato zethu azinobanje 75 years sikule Zwelitsha. This year we are celebrating 75 years kwiZwelitsha, but there's nothing that you're proud of because i-development ayikho. That's why ke singulombutho sizomela loo nto le nto yoba ngoku it's time for into yoba siye kube siposta sithini siphakame siyokuva into yoba kwenzeka ntoni ngeZwelitsha. Yes. Ndingu-Anathi Khave kwiindaba zeZwelitsha Online TV, ndiseZwelitsha.